Hello everyone, welcome back again. The lesson of the script. We are going to study the new lesson. It talk about parts of a bed. Parts of a bed. ภาคส่วนของเตียงนอนภาคส่วนของเตียงนอน You can see from the picture both of them on the left or right hand. Right your hand. Are you ready? If you are ready, let us go and practice, see the detail of this lesson, and then practice by yourself as much as you can. After that, make your understanding by yourself. If you are ready, let us go and see the detail. Let's go. The first word, headboard, headboard, หัวเตียง หัวเตียง Next phrase, pillow protector, pillow protector, ผ้าคลุมหมอน ผ้าคลุมหมอน Next word, blanket, blanket, ผ้าห่ม ผ้าห่ม Next word, pillow, pillow, หมอน หมอน Next word, bolster, bolster, หมอนข้าง หมอนข้าง Next word, mattress, mattress, ผ้าเสื่อ เสื่อนอน ผ้าเสื่อ เสื่อนอน Next word, footboard, footboard, ตีนเตียง ตีนเตียง You can see like the arrow point to now on the left and right hand you can see. Next phrase, headboard leg, headboard leg, ผ้าหัวเตียง ผ้าหัวเตียง You can see from the arrow point to now. Next phrase, front leg, front leg, ผ้าเตียงหน้า ผ้าเตียงหน้า You can see from the arrow point here. Next phrase, mattress cover, mattress cover, ผ้าปูที่นอน ผ้าปูบอน ผ้าปูที่นอน ผ้าปูบอน Now this video, this lesson break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much. All of you have subscribed, followed all of my video to encourage me create the new video, the new lesson for you. Many thanks again.